ya Nyamira kubwatarana ne kiombe getari ya serikali gya International Solidarity Foundation nigo gyasemirie ebitabo bikurwa bokoreri ase kisegi chegenka chinchira chogokeya ogo kuborwa gose trauma ekero bakwanira amaunchirio county ya Nyamira nigekagere koba ne kisegi chegenka ase birengo bya 55 ekere sublocation ya Nyamira ya Nyamira North etangaine ase ensemeyo Steven Nyarikembunde na roboti ruo asinchira yobwikiranu Egetabo ya chinsiase kaunti ya Nyamira nze yomo waziri Harris Manoti ni gaseri tukoria rero kubatsana ne kiombe getari ya serikali ya International Solidarity Foundation watu warege karokyo wasomia mabwatani anemono korwa chi sector chiriya chikonyara kumurekera amangana yo kurigeria chisegine chiburaburu chegenka kwene kingango kyana nibare amangana yo kubura asinjira ye Kenyandanzo butrauma Asamarieta Njere Chokongo, County Director, Gender and Social Services, Nyamira County, as the Department ya Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services. Asirit Koriarero, kitariki 30 cy'umutenyuki anda mwaka 2025. Nigo twabwate omorobiri obogukwanira abo bisabaria bakwandura mangana gender based violence yani chiburuburu ao ase tokobwaterana nekeombekia Muungano Gender Forum, ISF, International Solidarity Foundation, ne Department ya Gender, Youth, Sports, Culture and Social Services, ase serikali ya Nyamira. Litukoria rero nigo twarenge gukwanira abo bisabaria bakwandro amangana y'ekibura buru lichiabeire ase chi station ao kuna police station Nyagetari Gender Department usechi kanisa ao Ntege tangani kabisa tokotebuna trauma informed care trauma ne kero umuntu akoboyiru gosa akirwe ngendo kyabwane tokorege tangani kegima twatebi ubuna ekaro lyo umuntu wakirwe goiko bwerengereria ebye komonyene litangani utarachi kokonya umuntu uria wakirwe na bwate chimba naende no ena ebye komonyene goika bwejali while you are helping others emotionally, psychologically, mentally kiagera naende goika we enambe ntangani gose the first priority none kero umuntu asiriwe enjereri tokwanda twasoma ebifunge bibungo biri mbiri komokoni in fact yeke bungo rakwana nekemo halafu ugefafanwe after which abantu abekera bawenire umanye gote kuwairanira ngora bagukwana asomo bugani oyo moime yo mucyo Nyamira nigo habagwa Krisha bubene banyareko bakwerana uyambororo wokwene kina gusi nkorigereri were chinjera chindonge cyo konyaraga okyanania ne chinjera cyo goseme igoro yo kubora Roughly gender based violence na watorande 65% to reduce yake lakini tari mono munabono Nyamira North netangaine asensema ye chiburaburu gose gender based violence na hende to kotebya abantu ba mintunga ekero munabono mwana omoiseke atibongirwe tagosibya omwana uria moire bunare igari Nyagetari arapimwa arachekiwa amanyeko akorona matibabu mwende police mumanya gocha kuna gotebya abantu bande takora amenyoka gochi andons nari kubatebina nonye no muntu ekera asiriri uyo mwabo omwana ekera nyoriro bokongu uyo mwaba asirire ngitobwenete komokorera toiko omwana oriange tomukwanire nigo bono kobomo banyareko bakweranga nere buya chinjira chindonge chirigigwe cyo kwene kyanga ubuyambororo wo kwene kyogosirana se bitabene eriyo kwene kyana konyara ko babale bagoska bosio kobomo muna ekero muntu eburaburu yabeire ao karaminyoka Nyagetari yo ekaroririe ayebwie komonyene ori traumatized gose naye kwararekanire kwa koboirwe igotogwene tukubaikange naye bwie charie Steven Nyarikembonde Ensoko TV county ya Nyamira.